Okay, kia ora rā e te iwi. You guys can get to know me while I do my eyelashes. Well, I'm Chancey. I am from a small place called Rahiri in the far north. This story always makes me cry, bitch. I think as being Māori, we're not strangers to te ao wairua and i taua wā ka rongo au i ngā reo o taku, o aku tūpuna. Ehara i te mea i te kōwhiti rātou i ahau i te Ngana rātou ki te āki kia puta au i tērā pōuriuri. Tērā i kawe au ki te whare o taku kuia. Kua waimaria au kei te ora tonu taku kuia. Not a lot of people have their grandparents here still. Not just my grandparent, my great grandmother, eh Nana? Yes. Oh, he was a dear little boy when he was born. Clever little boy. These nails ain't shy of hard work, eh girlies? Ngā kai katoa o te māra he rongoa. Atu i ngā kai, ko te mātauranga te taonga nui. Ko te mea nui kia kaua au e wareware i ēnei wheako, i ēnei akoranga. Nō konei aku mātua e rua, nō reira, ehara i te mea he rerekē rawa taku pepeha, taku whakapapa. Ētehi wāhanga o taku oranga i tipu ai au i konei. I noho au ki tōku kuia whare. Nana's so sick of bottling feijoas. I pai rawa atu. I whakaako mai ia taku whakapapa kia kore ai au e haere manene ki tēnei ao, kia mōhio rawa au ko wai ahau. Koira te taonga nui i takoha mai e ia. These all peaches? Yeah, they're all golden queen, these. Golden queen? Yeah. Are they a bit like me? Yeah. I'm a golden queen, eh? When my mum had me, i rau atu e ngā nēhi ētehi pūtu māwhero ki runga i au. My mum reckons, that's a boy! And I was like, I'm a girl! Everyone knew. Oh, it matches my nails. Kāre he kōwhiringa. Te nuinga o te wā, ka whakaaro pēnā ngā tangata, he kōwhiringa tō mātou engari, kāore i te pērā. Ā, me te mea nei, ehara tēnei āhuatanga o te takatāpūtanga i te āhuatanga hou ki te ao Māori. Actually, me pono au, my dad was fully against it. Like, my son's not gonna be gay. I'll give you a good hiding if you are. Um, nā wai, nā wai, i puta pēnei mai au. I'm like, where's my hiding? Nowhere. Kei te āhua whakaae te ao ki, ki ngā momo pēnei i au. Nō reira, i māmā taku haerenga nā tērā āhuatanga. Tēnā tātou, come with me as I go catch some hoi to the hall. I literally woke up at 7am to go catch the horses because honestly you can never tell how long it's gonna take. Sometimes it takes two minutes, other times it takes two days. Hello Brad! Hello Brad! Nōku e tamariki ana, ko te tino mahi o te taiohi ai ko te eke hōiho. I taua wā, ināianei ko te eke pahikara, eke motopaika. Te wā tuatahi i whara au i te hōiho. Whai muri i tēnā, i mataku rawa atu au te eke anō i te hōiho, engari i kī mai taku pāpā ki te kore koe e eke anō i te hōiho, ka patu au i a koe. He hononga motuhake o te tangata ki te hōiho. Kia whakapono te hōiho ki a koe anō, koirā te mea nui. Kia ora e te iwi, we're going for a little ride. You know how we does it, when one goes we all go. This way Motu. I tīmata au ki te kōhanga reo o Ōkaihau. Nāwai, nāwai i haere atu au ki Te Kura Kaupapa Māori Pūmau ki Ngā Reo o Ngāpuhi, ki te uru o Tāmaki. Kātahi i hoki mai au ki te kāinga, haere atu ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Kaikohekohe. I mutu ai aku kura, aku rā kura, ki Te Wharekura o Hoani Waititi Marae. Ka tohia e Waihono i te pō, hono i te rongo mau e. Whai muri i te kura, i ngana au te haere atu ki te whare wānanga. Kāore au i te paku rata ki tērā āhuatanga. Ki au nei he ao kē atu tērā, ki tērā i waia haere au. Nō reira, I went downhill girl. All the way downhill. Today, we are going to be talking about when I was a meth addict. When I was 18, it was the first time I ever tried methamphetamine. I loved the buzz. I felt like I was Superman. I was a drug addict. I was a meth addict to be exact. I rangirua katoa taku hinengaro. I wehe aku mātua i te taiohi tonu au. I taimaha. Tā te mea ehara au i te tangata inoi atu ki tētehi atu, engari i taua wā rā, i toko ake te whakaaro ki roto i taku hinengaro me panoni au i taku āhuatanga, me hoki au ki taku ao Māori, kei te ngaro haere au ki roto ki tēnei ao Pākehā. Nō reira, i eke au i taku hōiho ki te whare o taku kuia, i roto ia i te māra i tērā rā. Kī mai ia, Kia ora boy, e aha ana koe? Kī atu au ki a ia, Can I come and live with you, Nana? And she goes, Why? And I go, Wait, I'm gonna cry, wait. Holy shit. No matter how many times I've told it, eh, it just still makes me cry. I go to her because I'm a meth addict. It, it was the first time in my life that I had ever admitted that. And that was hard. And she just told me, she just said, go get your stuff and come back, come home. I asked him to come back to me and I will care for him. No, it wasn't easy to see them drift away, but I tried my best and it worked. Ka hoki mai. But she was so strong and she never ever gave up. And I'm so grateful for her. Ko ia taku tuawahine. Ko ia rawa, ko ia taku tino tangata. I've realised I've neglected my culture. You will catch me not online as much. You will catch me speaking more te reo Māori. Mai ara rā, mai ara rā. Mai ara rā te matahi tuna, mai ara rā te matahi tāua, ka tiritiri ao kārearea i Tamatū ki tōna hiwa kia hiwa rā, kia hiwa rā. Kia hiwa rā ki tēnei tuku, kia hiwa rā ki tērā tuku, kia whakapūroa e koe i te toto o Tamatū, kia whakapūroa, kia whakapūroa. Wā, kia hiwa rā, kia hiwa rā. Kia hiwa rā ki tēnei tuku, kia hiwa rā ki tērā tuku, kia tū, kia oho, kia mataara, tihei mauri ora. E rima tau ki muri pea i te noho au ki konei ki te marae i te mea he kōmaengo nō te ngākau kia hoki mai anō ki taku whenua taurikura. Nō reira, i te hiahia au kia hoki mai me te whakatō anō i ngā tikanga i whakaakona e taku kuia ki au. Kia tuwhera ēnei kuaha ao te pō, pō te ao, kia āhei te hapū te haere noa mai ki te marae, mō te wānanga noa, mō te noho ki runga i tō marae ake, me te mea nei ko taku hiahia nui kia whai reo Māori taku reanga, ko taku ngākau nui ki te ao Māori, ki te reo Māori anō hoki. E whakarite ana mātou mō te kai, kai o te pō, te tina. Ka tae mai te katoa hei te haurua mai i te whā. Kei te tunu au i te sapasui, tā te mea he Hāmoa hoki au. Kei te haere mai taku māmā, kei konei taku kuia, e haere mai ana taku matua kēkē. Kei konei aku kaihana e hāpai ana i tēnei kaupapa, e awhi ana i au kia tutuki pai tēnei kai nui. Oh, what ugly onions, but e te iwi Māori, it's still safe to eat. Tuatahi ake pea, like, me pono taku kōrero, like, waimarie mātou nō te kāinga nei um, ki tana hokinga mai ki te kāinga, i te mea, kei te tino mōhio mātou o te kāinga i wana pūkenga, He tangata tino ataahua ki a mātou o te kainga. Ae, ko tētahi aku hiahia mōna, ae, kia hari, kia koa, be happy, authentically himself. Nau mai e ngā hua e hora nei, haere mai nā koe i Hakatipu-ā-nuku, Hakatipu-ā-rangi, tāwhea ki a Rēhua, kia tame i te ao marama, e rongo whakairi ake ki runga kia tīna, Tīna. Hāumi e hui e. Hai ki e. Kua hora ngā kai! Taku whānau, te whenua, taku hapori, ōku hoa katoa, ko ērā āhuatanga i māmā ai taku tū kaha ki tēnei ao hurihuri nei. Kua tino tau taku ngākau i taku hokinga mai ki te kāinga, i taku whai i te reo Māori, i taku kuhu anō ki te ao Māori, kua tau rawa atu te, te wairua.